Diyos marahay na hapon po mga tugang, pagirumdom sa mga devoto ni San Judas Tadeo, sa paglaog sa simbahan, asin sa pag-atindir kan banal na misa. Maki-off o ilaagtabi sa silent mode ang sa inyong mga cellphone. Likayan ang paggamit ng cellphone, pag-picture o pag-text. Kung bako man importante, urog na sa loob kan Santa Misa. Mantineron tatabi ang solemnidad, asin kabanalan kan simbahan. Asin urog na ang selebrasyon in Santa Misa. Diyos mabalos po. Malod po ang gabos sa pagpamibi kan Oratio Imperata. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw, kan bilog na kinaaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Kami naging marahay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon ng kinaaban. An kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean mina, an padusang balikan sa mong pag-abuso, asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban. Huli ka ini, naglalawig ang tighinitan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika, mamumuton na Ama. Sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasaalan. Ilikay mo kami, an sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamiibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamiibi mo kami. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos.
Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa inyong mga tugang, ngunyan po ikapitong Domingo sa ordinaryong panahon. Matindog po ang po sa pagpuon kan banal na misa. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, kasabay kan sa tuyang mga intensyon, dinudulot taan misang ini sa espesyal na paagi para sa kaumayan ni Papa Francisco. Pope Francis has been in the hospital for 9 days now. Ipamibita na maumayan siya, ibalik ang sa iyang kusog. Si Pope Francis, pirmi kitang tinutukduan na si Jesus iyo an pandok, lawog kan pagkaherak. Sa Ebanghelyo ngunyan madadangog ta, iniimbitaran niya kitang makaarog sa iya, magin mga tawong mahihirakon. Punantaan Santa Misa sa pagsiyasat kan puso, kaining mga nakaaging aldaw, no arin kita dainagin mahihirakon, nagkulang sa pagpatawad, dainagin mabuot sa kapwa. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, kanagasala ako ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ako, makuring sala ako. Kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamili sa kagurangnan tang Diyos. Mahirak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Gloria in excelsis Deo. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, kamurawayan sa
mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan na kaming danay na naghuhurop-hurop kan mga espiritual na bagay, maghimo sa mga tataramon asin sa gibo, kan mga nakakapaugma sa imo. Huli ki Jesucristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Sa enot na babasahon, mahihinanyog niya to ang dayaday na pagmidbid asin paggalang ni David sa pinili ni Diyos. Minsan, may pagkakataon na pwede niyang gadanon si Hadeng Saul, dain niya iniginibo, minsan padakol na mga mararaot na bagay, ang ginibo laban sa saiya. Pinili ni David na magtiwala sa hustisya kan kagurangnan, kisa sa magtumang kay Hadeng Saul. Ang gawi na ini ni David, nagpapahiling nin tunay na pagkaherak, pagpapahalaga, asin paggalang sa kabanalan nin buhay, an enot na babasahon. Pagbasa sa enot na libro ni Samuel. Kaidtong mga aldaw, nagdumantulos si Saul sa kalangtadanin ni Sif. Kaibaan 3,000 kan pinakamarahay na mga soldados nin Israel. Tanganing hanapon si David. Kaya kan banging ito, linaog ni David sa kani Abisai ang kampo ni Saul. Asin nanumpugan ninda siyang nagkakaturog sa tahaw kan kampo. Sa may pamayuhan niya nakatusok sa dagaan sa iyang garod, si Abner asin ang mga soldados nagkakaturog sa palibot ni Saul. Nagsabi si Abisai ki David, ngunya na banggi itinaon ni Diyos sa imong kamot ang sa imong kaiwal. Tugote akong itadok si Saul sa daga, kan sa iya man sa nang garod. Saro sa nang tusok asin da inakaipuhan uliton pa. Alagad nagsabi si David, daimo siya paggadanon, papadusahan ng gadin kagurangnan, ang si Isay mana gumadan sa hade na sa iyang pinili. Kaya kinuan ni David ang garod asin ang dulay sa may pamayuhan ni Saul. Dangan naghali na sindang duwa. Mayo ni si Isay mana nakahiling o nakaaram ka nangyari. Mayo ni nagimata. Tururog sindagabos, hulita pinakaturog sindang parahay nin kagurangnan. Nagbalyo si David sa kapantayan asin nagtindog sa alitoktok kan bukid, sa sarong ligtas na lugar. Dangan kinurahawan niya ang mga soldados ni Saul, asin si Abner. Nagsimbag si David, uya ang sa imong garod mahal na hade, ipako amo sa sarokan sa imong mga tawuhan. Binabalosanin kagurangnan itong mga maimbod asin matanos. Itinao kanin kagurangnan sa sakong kamot ngunya na aldaw. Alagad dai ko ginadan an linahidan nin kagurangnan. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan. Bilog kong pagkatawo, umawon ang sa iyang banal na ngaran. Kalag ko mag-umaw ka sa kagurangnan, ang gabos niyang balaog daimo paglingawan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Pinapatawad niya ang gabos kong kasalan, binubulong niya ang gabos kong helang. Buhay ko iliniligtas sa lulubngan. Binibindisyonan niya ako nindanay na pagkamuot, asin pagkaherak. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Maheherakon ang kagurangnan asin maugayon, maluway sa pag-anggot, mayaman sa pagkamuot. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Dai niya kita pinapadusahan susog sa tatong mga salan. Dai niya kita binabalosan susog sa satong mga karatan. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Kun gurano an rayo kan sirangan sa sulnupan, siring man ang pagrayo niya sa sato, kan satong mga kasaalan. Siring na an ama nahiherak sa iyang mga aki, an kagurangnan nahiherak man
sa mga may pagkatakot sa iya. An kagurangnan marahayon asin maheherakon. Ipinahiling ni San Pablo ang pagkakaibakan enot na Adan na tinawanin buhay, asin kan huring Adan, si Kristo na nagtataonin buhay. An katukduan ni San Pablo, minapasabot sa lambang saro na sa paagi ni Kristo, ang gabos inaapodan sa panibagong buhay, nalugod pa man, ang gabos mabuhay sa dalanin pagkamuot asin kabanalan. An ikaduwang babasahon. Pagbasa sa enot na surat ni San Pablo sa mga taga-Korinto. Mga tugang, nasasabi sa kasuratan, si Adan an enot na tao, linalang na tinawanin buhay. Alagad ang huring Adan, sarong espiritu na nagtataonin buhay. Bakong espiritual an enot na minaabot, kundi an pisikal. Danga na an espiritual. An enot na Adan hali sa daga, linalang sa alpog. An ikaduang Adan hali sa langit. An mga daga nun arog sa tawo na hali sa daga. Ang mga langit nun arog manduman sa tawong hali sa langit. Kung paanong kabaing kita kan tawo na hali sa daga, siring man, makakabaing kita kan tawo na hali sa langit. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos, ang pagrukyaw kan Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo susugki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus nagsabi sa iyang disipulos, "Alagad sinasabihan ko kamong mga nagdadangog sako, kamo tan nindo an sa indong mga kaiwal, gibuhan nindo nin marhay an mga nauungis sa indo, bendisyonan nindo an mga nagmamaldisyon sa indo, asin ipamibi nindo an mga nagpapakaraot sa indo. Kung may sumampaling sa indo sa saro nindong pisngi, ipasampaling panindo an ibong. Kung may mag-agaw kan sa indong alikboy, itaon nindo sagkod an bado nindo. Tawan nindo an lambang nagahagad sa indo. Kung may magkuanin anoman na sa diri nindo, dain nindo iyan pagbawion. Gibuhon nindo sa iba, an buot nindong gibuhon ninda sa indo. Kung an mga namumuot sana sa indo, an namumuotan nindo, anong halaga kaiyan para sa indo? Maski ang mga parakasala, namumuot man sa mga namumuot sa inda. Kung ang nagigibo sa nanin marhay sa indo, ang gigibuhan nindo nin marhay, anong halaga kaiyan para sa indo? Maski ang mga parakasala, nagigibo man kaiyan. Kung ang mga tao sanang pinaglalauman nindong makakabayad ang pauutangon nindo, anong halaga kaiyan para sa indo? Maski ang mga parakasala, nagpapautang man sa mga parakasala sa paglaom na sinda makakabayad. Bakong arog kaiyan, kundi kamo tan nindo an sa indong mga kaiwal, asin gibuhan nindo sinda nin marhay. Magpasublik kamo na dahi naghahalat nin balos. Kun iyan ang gibuhon nindo, magkakaigwa kamo nin dakulang balos, asin magigin aki kamo kan kahuruhalang kawi. Huli tamarahayon siya sa mga mayo nin utang na buot, asin sa mga makasadiri. Magin maheherakon kamo, siring naan sa indong ama sa langit, maheherakon. Dai kamo maghukom sa indong kapwa, asin dai man kamo huhukuman kan Dios. Dai kamo magkundinar, asin dai man kamo kukundinaron kan Dios.
magpatawad kamo, asin papatawadon man kamo kan Dios. Magtao kamo, asin tatawan man kamo kan Dios. Tamang takad, dasok, yinugyog, asin nagsusupay, an itatao sa indo. Kun ano ang sukol na ginamit nindo, iyo man ang sukol na gagamiton sa indo kan Dios. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan, Pag-omaw sa imo, Kristo. ano pong ginigibo nindo pag igwang tawong nakakulog sa indo o nagkasala laban sa indo? Halimbawa, so amigong inaasahan mong present in the difficult times, nagtraidor sa imo. O kaya may kapamilya ka na nakakulog sa imong maray, haros da imo kayang patawadon. O tibaan igwa kang katrabaho, pinasupgan ka sa atubang kan mga katrabaho nindo. What do you do with these people? Sabi kan kinakban, the world teaches us, dai pwede yan. Dai magtugot na dai ka makabalus sa tawong iyan, lintik lang ang walang ganti. May sugon, ano po? Masiramon da po ang pagmati na makabalus ka sa kaiwal, nang gigigil pati kita kaiyan. Dangan pag nagibo mo sa balus, siram. Pero ano man nanggad po, ang naitatabang, kan paggibo nin maraot, bilang balos sa maraot na ginibo sa imo, what does it do us when we do harm to people who harmed us? Bakong lalong nagrararumpo ang lugad, nindong duwa, bako niya lang, pati ika nalulugadan. Bakong pag-arog ka ini, napepreso lugod kita sa dagit, sa anggot, we are consumed by our anger. Magayon po ang nadangog tang istorya, digdi sa first reading, manungod po ini ki David, na pigpaparahanap ni King Saul. Hinahanting po ni Hading Saul, ining solterong si David, dahil aram niya na si David sarong threat o banta sa iyang trono. Why? For context, aram nindo ang story ni David saka ni Goliath. Kaya ini pong si David, matipuno, makusog, successful sa iyang mga pakilaban, pag nahihiling kan mga tao, nag-aarawit daan nagsasarayaw, gwapohon siguro, pwedeng magpadi. Asin aramtaan katapus-tapusan kan istorya ka ini, ang istorya si David magigiman ng gadhade. He will become king later on, but not yet. Yaon kita digdi sa hinahunting pa siya ni King Saul. Mayo pong ginibong sala si David, alagad, pigiinitan siya kan hade, pigtatrato bilang kaiwal. Sarong aldaw, pasikreto pong nakalaog si David, duman sa kampo ni Hading Saul, mantang hinahunting siya, nakalaog siya duman sa kampo, dangan nahiling niya po ang hade na nakahigda, nagkakaturog. Kamu po, kung ang kaiwal nindo, nahiling nindong turog, anong gibuhon nindo? Pwede ko ta na nagadanon ni David ang hade duman mismo. David had every reason to kill King Saul. Yaon duman sa pamayuhan po kan hade, nakatusok ang sa iyang garod, a spear, the king's spear, yaon duman sa pamayuhan. Sabi kan amigo ni David, kaiba niya, iniso partner in crime. Sabi niya, ano pa di? Tusukon ta na. Sabi duman sa description, sarong tusok sana, day nakaipuhan o trohon. Ano po, araw kayo sa detail. Sarong tusok sana, day nakaipuhan o trohon. Tigbak ang hading ini. Tapos, ang magian sa iyang nang aapi ki David. Na-imagine po din do sa eksena. Alagad, imbis pong kulugan si Hading Saul, imbis na magbalos ining inaaping si David, day po ginibo ni David, nata, dahil aram niya, nadawa arog ka ini ang ugali ka ini, pinili ini kan Diyos. For context, if we look back to the story of Saul, he was chosen. He was anointed by the Lord to be king. Sabi ni David, may takot ako sa Diyos. Pinili ini kan Diyos. Pag kinulgan ko ini, baka ako ang balikan kan Diyos.
Kaya, dinulag niya sugarod, nagsakat siya duman sa itaas, saka siya nagkurahaw. Sabi niya, Hading David, unian sa imong garod. Patunay na yaon sa kamot ko ang buhay mo, pero daita ka kinulgan. David here is teaching us something important. Pinapahiling sa tuya ni David kung ano ang tunay na kusog. Real strength is trusting in God's justice. Da ipigbubugtak ang hustisya sa sadiring kamot, kundi tinutugutan ang mahal na Diyos na magbalos. God will avenge for me. Aram po, nindo arugman kaini ang tinutukdo ni Jesus. Han sa tong kagurang na nagtutukdo, na dai magbalos sa kaiwal, and goes beyond that, lampas pa dyan. Si Jesus po, inaapudan kita na dai sa na mag-iwas sa pagbalos, kundi, sabi niya, kamutan ang kaiwal. Love your enemy. Don't just avoid revenge. Love that person. Gibuhan nin karahayan ang tawong nakakulog sa imo. Sabi ni Jesus, be merciful just as the Father is merciful. Uliton ta daw po. Be merciful just as your Father is merciful. You will remember, ini po sa tema kan Jubilee of Mercy kan 2015. Sabi, mahihirakon ang satuyang Diyos sa langit, kaya kita na mga aki niya, maghinguwa man na maging mahihirakon. Alat lang, Father, masakit po yan. Bakong pasil ang pagiging mahihirakon. Masakit pong magpugol, nakulgan ang nakakulog sa imo. Kung pwede pa sanang makabawi, duman sa tawong nang aapi sa imo, tapag nahiling mo nang gigigil ka. But what Jesus is telling us is not a suggestion, it is a command. Be merciful. He's not saying, I suggest that you be merciful. It's not a suggestion. It is a command. Be merciful. Dahil po sinasabi ni Jesus na absweltohon ta na sanaan mga may kasalan, mga naggibunin karatan, bako pong arog kaiyan ng mercy. Mercy does not cancel out justice. They go together. Mercy and justice work together. Yaon man giraray ang hustisya. But this is about breaking the cycle of hatred. Bakong pinatawad ni Jesus ang mga tawong nagpako sa iya sa krus. Bakong kita man po pinapatawad kan Diyos kada bes na nagkakasala kita sa iya, sa kapwa. Pero pag kita ang hinahagadan nin tawad, sorry na, masimbag kita. No! Di ta kapapatawadon. May sugon. Garusuday naghahagad nin tawad sa Diyos. Garusuday nag-ako nin kapatawadan sa Diyos. Nata daw po tamasakiton sa tuyang magpatawad sa kapwa, na kita man makilimos man nin pagkaherak. Maghinguwa po lugod kita na makaarog ki Jesus. Pope Francis teaches us, Jesus is the face of mercy. Makaarog lugod kita ki Jesus, asin kusog buot na makasabi, I will not inflict the same harm, the same wounds inflicted upon me. Bako dahil nakulugan ako, mangkukulog man ako nin iba. Bako dahil dinuhagi ako, duduhagiun ko man ang iba. Day ko gigibuhon sa kapwa ang ginibulaban sa ko. I will break the cycle of evil. Evil stops with me. Can we say that together? Evil stops with me. Dahil inabuso ako, dahil ibig sabihin na mga aabuso man ako, mapundo ini sa ko. Kung nakulugan ako kan sa kong mga magurang, mga kapamilya, it stops with me. Dahil ko yan ipapasa sa mga akik ko. It stops with me. Igwang mga tao na hinahangaan ta dahil kan sa indang pagiging mahihirakon, mapagpatawad. Kan May 13, 1981, piyesta kan Our Lady of Fatima. Yaon duman sa St. Peter's Square si Pope John Paul II. Nakasakay sa iyang Pope Mobile, he was on his regular weekly general audience, greeting, blessing pilgrims. Bigla po siyang binadil nin sarong lalaki na ang ngaran Mehmet Ali Agca. 4 na beses na pinutukan nin badil si Pope John Paul.
And the Pope was rushed to the hospital critically wounded, but he survived after an emergency surgery. Kan makusog na po si Pope John Paul, kan nakabangon na hali sa ospital, pwede niya kuta ng hagadon sa mga otoridad na padusahan ining lalaking nagbanta sa buhay niya. Aram po nindo sa batas kan simbahan, dakulang kasaklan na kulgan ang Santo Papa. Alagad day po nagtugot si Pope John Paul na maubos kan dagit niya. Imbis, kan makusog na, nakakalakaw na, dinalaw po ni Pope John Paul ang bilangguan kung hain si Mehmet Ali Agca. Dinuman ang lalaking nagbadil sa iya, kinaputan ang kamot. You can find the picture on the internet. Kinaputan ang kamot, pinatawad ni Pope John Paul. Later on, the Pope will help this person be freed from the prison. Nagtabang si Pope tanganing makalaya ang tawong ini. Si Saint Josephine Bakhita, namundag kan na 1869, duman sa Sudan, sa Northeast Africa. Hindi pong si Josephine, kan an edad niya 7 or 8 years old, kinidnap po siya nin mga tawong nagpapabakal nin kapwa-tawo, human trafficking, slave trade. Kaya ito pong panahon, lakop pang maray ang slavery sa Sudan asing iba pang parte kan Africa. Aram po nindo si Josephine, paulit-ulit na ipinabakal sa manlain-lain na amo. Sa kamot nin manlain-lain na amo, she suffered brutal treatment. Sarong aldaw si Josephine nabakal po nin sarong Italian diplomat na ipinagkatiwala siya sa sarong pamilya na hinatod siya sa kumbento nin Canossian Sisters sa Venice, Italy. For once, naging malaya po si Josephine. Duman sa kumbento, namidbidan niya ang katolikong pagtubod. Namidbidan niya si Jesus. Asin nagis siyang sarong madre. Kanyaon na po siya duman sa laog. Imbis pong maanggot, maubos nin dagit laban sa mga tawong ng api asin nagduhagi sa iya, ini po ang sabi niya. Sabi ni Saint Josephine Bakhita, kung mahiling ko giraray ang mga slave trader na nagkidnap sa kuya kan aki pa ako, maluhod ako sa atubang ninda, hahadukan ko ang sa indang mga kamot. Dahil sa inda, namidbidan ko ang tunay na kalayaan. Sabi ni San Pablo, digdi sa second reading, kung para kita kay Kristo, if we belong to Christ, we must not live by human instinct alone, kundi mabuhay kita sa pagkaherak kan Diyos. Mercy does not erase justice. Rather, it keeps us from being consumed by anger. Bako pong kaluyahan ang pagiging mahihirakon. Ang mahihirakon, nagiging kaagid ni Kristo. We become like Christ, the face of mercy. Kaya mga tugang, sa masunod pong makulgan kita, sa masunod na may magkasala laban sa to, remind yourself to stop. Do not react just yet. Haputon ang sadiri. Will my response bring more harm or more peace? Pag minuda ko ba ini, pag kinulgan ko ba ini, anong naitabang ka iyan? Anong makuko ako kung lugadan ko manan sa kuyang kapwa, siring kan ginibo niyang paglugad sa ko? Mayo po. Bako pong kaluyahan ang pagiging mahihirakon. Imbes makusog ang tawong mahihirakon dahil kaya niyang pugulan ang sadiri niya. It takes a lot more courage to forgive, to be merciful, than to take revenge. Yan ang tunay na makusog. Ang mahihirakon, ang mapagpatawad, kayang lampasan ang emosyon. Ipamibi ta po lugod na makaarog kita ki Jesus. Lugod kita man magin mahihirakon. Tindog po kita, asin simbagunta ang tataramon nin Diyos sa pagpahayag kan sa tong katolikong pagtubod.
Nagtutubod ako sa Sa sarong Diyos, amang makakamhan, kagibo kan langit asin kan daga, kan gabos na nahihiling asin dai nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Hesu Kristo, bugtong na aki kan Diyos, asin namon dagikan sa Ama bago kan gabos na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinaki daili na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama. Huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa tong mga tao, asin huli sa tong kaligtasan, naghilig siya hali sa kalangitan. Asin na nilaman huli kan Espiritu Santo ki Virhen Maria, asin na ni tao. Ipinako pa sa krus para sa to kan panahon ni Poncio Pilato, nagtios sagod sa kagadanan asin ilinubong, asin kanikatulong aldaw na buhay liwat susog sa mga kasuratan, asin suminangat sa langit, nagtutukaw sa tuo kan Ama, asin mamuraway na mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan, an sa iyang kahadean daing katapusan, asin sa Espiritu Santo kagurangnan asin kagtaonin buhay, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kaibakan Ama asin kan Aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway, siya nagtaram sa paaging mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, asin apostolikong simbahan. Nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasaalan, asin nagahalat ako kan pagabuhay liwat nin mga gadan, asin kan buhay sa maabot na panahon. Amen. Pano nin paglaom, darhon ta sa satong mahihirakon na Ama, an satong pangangaipo. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamidi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamidi. Tanganing ang simbahan sa daga, magdanay na buhay na panalimingan, kan kapatawadan asin pagmakulog ni Kristo, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamidi. Tanganing makanuod kitang magpamibi para sa mga nagkulog sa to, asin sa tong familia, o nagdaranin anuman na kasakitan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamidi. Tanganing sa tahaw nin sa tuyang mga pagsakit, masabutan niya to ang mga pagsakit nin sa tuyang kapwa, asin magkamit kita kan kaugmahan, asin katuninongan ni Kristo, dangan ihiras ini sa inda, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamidi. Tanganing hulikan sa tuyang pagmakulog, magdanay na buhay ang paglaom sa puso nin mga naghihelang, mga may edad na asin mga pinabayaan, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamidi. Tanganing ang mga nagtalikod na sa kinaban, magkamit kan premyo nin buhay na daing kasagkoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamidi. Sa silensyo, pakirumdumpuan sa indong mga personal na kaipuhan, pati ang mga tawong pinangakong ipagpapangadji. O Diyos na mahihirakon, salamat sa imong kapatawadan na tinaumo sa mo, hulikan sa imong aki. Tabangi kami na maging mapagpatawad sa samuyang kapwa. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kanya Kristiya.
Magpamibi kamo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, magkanigong akuon kan Dios amang makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang yato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, kaming nag-uutob kan sa imong mga misteryo sa mga paglingkod na dapat sa imo, nakikimaherak na nagahagad sa imo, na ining dinudulot mi sa paggalang kan kamurawayan mo sa kaligtasan, magpauswag sa mo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapas sa indo, Asin sa imong espiritu, iitaas ang mga puso, initaas mina sa kagurangnan, magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, ta sa siring na pagkaherak, namutan mo ang kinaban, sinugo mo sa mo an paratubos man sana, binuot mong makisumaro siya sa samong kamugtakan, maliban sa kasalan, tanganing mamutan mo sa mo, an namutan mo sa imong aki. Sa pagkuyog niya, binago kami para sa imong mga balaog na napatimasang mi sa pagkakasala ninda ipagkuyog. Kaya kami man kagurangnan, kaibaan gabus na angheles sa Sin Santos, nagpapahayag sa imo nin pagtubod, maugmang nag-aawit. Banal, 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 ang kagurangnan, Diyos ni mga hukman, at langit asin dagat, panukan sa imo, kamurawayan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Baladanan minarigin, sa ngaran kan kagurangnan. Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan, Hosana, Hosana, sa kaitaasan. Kagurangnan, ikananggad an banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na si Yesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, nagpaubaya sagkod sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaoso sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan ka ini, ta inian sa kuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom ka ini, ta ini an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamanetan niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sa kuna ikaw magdanon. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat,
nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat, ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong Papa, si Francisco. Kan sa mong obispo, si Joel, asin kan gabus na klero. Siring man girong dumasa sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabus na mga gadan. Dangan, ako asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kaheraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose, sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan namumuo tanming patron San Judas Tadeo, gabus na santos, na kaidtupa, nakapagayagaya sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kaiban niya, asin sa iya. Sa imo Diyos samang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Naghihinguwang magsunod sa satuyang maestro, pamibiunta ang tinukdo niyang pamibi. Ama niya muna yaon sa langit, pamananon ang ngaran mo. Magdatungan kaharian mo, mangyari ang buot mo. Sa dagaming siring, sa langit, asa mo kakanon sa aldaw, itao mo sa nguyan-ngunyan. Asin patawaron mo kami sa samon mga kasalanan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkasala sa nguyan. Asinare kami pagdarahasa sa Diyos, kundi agawa kami sa Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamo, an katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay natalingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Yesu Kristo. Ulita sa imo ang kahaden,
Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa Indo, hansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. naghihinguwang maging mapagpatawad, magpatinarauhan po kita nin katuninongan. Agnus Dei, qui tollis peccata mundi, caelaki kami. Cordero con Dios na nagpaparang, kan mga kasalan at kinabang. Miserere nobis, Agnus Dei, qui tollis peccata mundi. Kami nin katuninongan. Uya si Jesucristo, mapagpatawad sagkod sa kagadanan. Siya ang kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdagos sa kuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin sa kong kalag, mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Ay pumasan sa dakong banal, nang makita ko ang iyong pagkarangan. Dadalangin ako, nakataas aking kamay, magdadala
Malhud po ang gabos sa pagpamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinaras mo sa saimong aki, si Jesu Kristo sa muyang tugang, asin an kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na spiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. An sa imong grasya, magbago sa mo, na kami dai mapagal sa pagpapatalubo, kan mga banhi kan marhay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawuhan, asin kan bilog na linalang, sa pusog na paghalat, sa bagong langit, asin bagong daga. Napakatapos daugon an karatan, an sa imong kamurawayan, magliliwanag sagkod paman. An biyaya kan hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan, asin katuninungan, kan samong paratubos. Sa saimo samuyang Diyos, banal sagkod paman, an kamurawayan, asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog Mamibig po. kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, warasan na an mga panuga na inako mi, an bunga kaiyan, lugod makamtan mi, huli kaining mga misteryo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Matukaw po para sa mga nagkapirang paisi. Magkakaigwa po kita nin ikaduwang kolekta para po ini sa tada asin Opus Sancti Petri. Ang natipon niyato sa mga misa kanakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 32,599 pesos and 95 centavos. Ang naambag niyato sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 4,197 and 70 centavos. Ang ikaduwang kolekta, nag-abot man po sa 11,824 and 60 centavos para po ini sa pagmantinir kan sa tuyang simbahan. Sa maabot po na March 3, sagkod March 5, aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin 3 doong Masses for the Dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot niya tong girumdumon. Sa March 5, iyo po ang Miyerkules de Ceniza o Ash Wednesday. Sa maawot po mag-donate kan mga lumang palaspas, makidara na lang po sa satong parokya. Available pa man po ang 2025 calendar sa opisina kan satong parokya. Iniimbitaran man po ang gabos sa maawot mag-intra sa sarong bangging pag-urugma, ang Katiwala 1008 Community. Magkakaigwa po nin Katiwala Dinner for a Cause and Post-Valentine's Ball sa maabot na February 28, 2025 sa Albay Astrodome, asin ang ticket available man po sa opisina kan satong parokya. Iniimbitaran po ang gabos na mag-antindir sa saro na pinakadakulang Catholic Praise and Worship Concert kan Live Loud Tour Bicol sa maabot na March 15, 2025 sa Ibalong Centrum for Recreation o ICR, Legazpi City sa oras na alas 4 nin hapon. Inipupo na nin banal na misa asin susundan kisarong bangginin karantahan asin pag-umaw sa Diyos. Makakakuha po kita nin concert pass sa kantidad na 500 pesos, 300 pesos, and 150 pesos. Hanapon na lang po si Brother Martin o mag-apod sa 0917-1128-183. Maawot ni man po pasalamatan ang mga nag-donate kay nakaaging simana. Mga minasunod na anonymous, 5,000 pesos, 1,000 pesos, 500 pesos, 200 pesos, 100 pesos, Jep Togores, 300 pesos, Yoli Maligat and Family, 500 pesos, Abion Family, 400 pesos. Diyos mabalus po. Ikaduwang Domingo po nin pagtawag sa mga tugang tang o ordinan,
Enot si Reverend Mark Austin Tuazon, kan Parish of St. John the 23rd, Batang, Ligao City, oordinan na padi sa maabot na March 25, alas 8 nin aga, digdi po sa Albay, duman sa Ligao Church. Dangan apat po sa tuyang mga seminarista o ordinan bilang mga diakono. Enot si Seminarian John Luke Anas Andes, kan Parish of Our Lady of Salvation, Piuduran, Albay. Ikaduwa si Seminarian Jomar Cal Banyas, kan Parish of St. Raphael, Pantao, Libon, Albay. Si Seminarian Mark Joseph Abinal Calbelo, kan Parish of Our Lady of Guadalupe, kan Lidong, Pulangi, Albay. Asin panghuri si Seminarian Hill Lola Odiver Jr., kan Parish of Our Lady of the Assumption, Ginubatan, Albay. Kung midbid po nindo ang limang ini, asin may aram kamong makakaulang sa ordinasyon ninda, day po mag-alang-alang na mag-report digdi sa tuyang opisina. Pakisabay man po sinda sa pangadji, mantang nagpipreparar sa ordinasyon. Salamat man po sa Indugabos sa aktibong partisipasyon nyo yan. Salamat sa satuyang lingkod misa, pati po ang satuyang online community. Tindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na an misa, lakaw, maging panalmingan kan pagkaherak kan Dios. Salamat sa Diyos.